Хынгәыжә 9 рзы иҟалаз амшцәгьа иахҟьаны, аамҭа кьаҿк иалагӡаны аӡы хышхыҵәаны иаауа иалагеит. Иара ахаҳәи ақыдқәеи амҩа ианнажьлон. Уи инаҷыданы ҭыԥқәак рҿы акрыфарҭақәеи аԥацхақәеи аӡы иҵнаӡәӡәааит, иарбгеит, аргыларақәа рыхәҭак агеит. Асааҭ 10 рзы реиԥш ианалага ақәа, 11 рзеиԥш абас ахаҳәқәа леиуа иалагеит. Хабалак, нас амашәыр ҟамҵаӡакәан, аԥырхага ҩԥсы инамҭаӡакәаны амҩақәа ааҳәнуеит. КПП ҳахаҿу ашәа ҳаркит, арахь уаҳа аӡәгьы дымҭаларатәы, иара ааишьагьы рымаӡамызт. Первый километр ааихашьҭу 17 аҟынӡа абас фыџьара иҳазлеит иӷәӷәаны, ҳамҩақәа хәҩеит. Риҵатәи апарк аусзуҩцәа иаразнак амшцәгьа иарҿиаз аҭагылазаашьа рҽеира иалагеит. Амҩа ахәҭақәа ахьакыз иахҟьаны амашьынақәа зныҟәаӡомызт. Атехника ҷыда ацхыраарала атуристцәа апарк аҟынтә иоурышьҭит. Ҳтехника иҳамаз зегьы ицәырҳгеит, аҳәара ҟаҳҵеит ДРСУ, ҩ-техникак ҳзаарышьҭит, иаразнакла аҽныҵәҟьа арыцқьара ҳалагеит. Ҳҽеиҩшаны, нас, аусура ҳалагеит ԥшь-техникақәа рыла, иаразнакла ауха ҳазхьӡаз ҟаҳҵеит, адырҩаҽны, нас уи иацы акәын, амашьынақәа мааиратәы Бзыԥҭа первый километр ГАИ ргыланы, ԥырхага ҳарымҭара азыҳәан, агьыс ацараарагьы амшгьы уамакгьы ицәгьамызт иацы, нас аттаҳәа иаҳрыцқьаратәы иацы ҽнакала убас ҳалгеит. Ҳтәыла ауааԥсыра роума, асасцәа роума, аӡәгьы амшцәгьа ргәабзиара аахаанамҭаӡеит, аха аӡы иацәшәаз ыҟоуп ҳәа азгәеиҭеит Ҭенгиз Џьергениа. Шьоукы-шьоукы игәамҵуеит, нас, абри изыҟои, абри абас изыҟои ҳәа, ари шьхароуп, ари амшоуп иҟазҵо, ари ақәанлеиуа ҳәа иҳаздыруам, иахьа интернетгьы ҳанахәаԥшуагьы иаҳнарбои, иара иҟанаҵогьы еиԥшым. Ахаҳәқәа хлеиз километрк, 2 километрк рыбжьара, нас атуристцәа маауази, дара аангылт зегьы, уи амашәыр аӡәгьы имыхьӡеит, рызегьы ргәы бзианы иҟан, нас алаф зҳәозгьы дҟалеит, нас апаника ҳәа уамакгьы паника ҟамлеит, ахәыҷқәа змақәаз егьиз, иахьа амашәыр рыцқьома, хәымҽхан аҩныҟа ҳзақәшәома ҳәа азҵаарақәа ҳаҭара ианалага, сааҭк, 2 сааҭк шәазԥшуазар, шәмашьынақәагьы цоит, зегьы аатәоит, зегь бзиахоит, иаҳзыӡырҩны, нас амҩагьы ҳарҭеит, ҳтехника дәықәлара азыҳәан иауҳажьтәит, зегь маншәаланы аҩныҟа игьежьит. Аамышьҭахь нас уара аӡә дыбжьахазар ҳәа ас ҳнаԥшы-ааԥшит аинспекторцәа аус зуа, игәаҭаны, ҳҳәоу еидкыланы, зегьы изахәҭоу иауҳажьтәит. Амҩа дрыцқьонаҵы амилаҭтә парк аҭааҩцәа рзы иаркын, ԥхынгәы 11 рзы иара аартын. Риҵатәи ареликттә милаҭтә парк ахь уназго амҩа рыцқьан иаартуп. Уажәы абжьааԥнеиԥш амашьынақәа халартә аҭагылазаашьа рзаԥҵоуп, аха амшцәгьа ахҟьаԥҟьақәа ррыцқьара абыржәгьы иацырҵоит. Аусурақәа цоит амҩа аҿықәаҿ икажьу агәам, ахаҳәымҿыхә ақәгаразы. Риҵатәи апарк абнахьчаҩ хада 10 шықәса ҵуеит араҟа аус иуеижьҭеи. Ӡынроума, ԥхынроума, ари аҩыза ҟамлацызт апарк иахьаҵанакуа ҳәа азгәеиҭоит иара. Ахҭыс иҟалаз атерриториа апарк аҿы иҟамлаӡацызт. Џьара-џьара нас ақәыршыҩқәа ӷәӷәақәа анлеиуаз, егьиуз аӡқәа рахәыҷқәа хаз ишьҭыҵуан аӡы, нас ҳӡиас Бзыԥ ишьҭыҵуан, ааи, ус, асы нҵҭоума, ақәа нацнаҵоума, аԥхара наҵалоума, аха асҵәҟьа иҟанамҵаӡацт ара. Џьара-џьара нас иҟақәан хыҳәымҿик, хәыҷык кылнагон, егьиун ҳәа, атехника ыҟоуп, атаҳа еилҳаргон, аха ари аҩыза аганахьала сара аус зуеижьҭеи исымбаӡацт. Иара ӡкәарк ахьымлеиуагьы, ашәаԥыџьаԥ ахьгылоу аҟынтәи икылуан, абас иааит, ана ҩыџьара-хыџьара дунеихан иахьаҳамбаз хаҳәы хәыҷык леины. Ҳазегьы ҳгәы иаанаго акоуп, нас џьара амшын аҿынтәи ӡык шьҭнахма, абра нас выброс ҳашьҭоуп, убри абас иӷәӷәаны иҟалеит акәымзар, ас аколодецқәагьы асҟара ахахь иаанахәо, аӡы дәықәнаҵогьы асҟара иҟаӡамызт. Риҵатәи апарк аԥшӡара абара арҭ амшқәа рзы гәҭакыс измаз ргәахәтәы наӡеит, ҳзыҿцәажәаз аԥсшьаҩцәа ргәалаҟазаара бзиан. Ой, вообще здесь такой воздух, такая природа, мы обалдели. Красота вообще. Вы первый раз? Нет, мы не первый раз, но как бы очень-очень нравится. Воздух вообще, мы балдеем. У нас такой природы нет. Горы, даже вот вы знаете, вот совсем не было солнца, но мы и то не унывали. Это богатство Абхазии, это вот этот воздух в сочетании с морем. Это незабываемое ощущение. Отличный отдых, шикарная природа. Ну, мы первый раз в Абхазии, первый день, вот вчера только приехали, решили сразу посетить озеро Рица. Ждём, ну, бури эмоций и впечатлений. Аԥсабара ацәырҵрақәа узырҿагылаӡом, ари ахҭыс даҽазныкгьы иарҵабыргуеит ауаҩы аԥсабара аҿаԥхьа дшымчыдоу. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.